Эрзянь кель, шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь кеветееце урокось. Существительноесь невтемачинь полавтнемасо, генитив, вейкень числасо. Атянть, кинь, валонть, мезенть, кинть, мезенть, ломаненть, кинь, моданть, мезенть, эскенть, мезенть. Ламонь числасо. Атятнень, валтнэнь, китнень, ломатнень, модатнень, эсктнень. Невтемга, атянть. Атянть кудозо ульнесь ташто. Атятнень, велень атятнень арсематне тундодонть. Варманть. Варманть виезэ покш. Варматнень, сёксень варматнень учозь, килейтне таймазкадсть. Тундонть, тундонть мазычинзэ велявтса морокс. Тундотнень, тундотнень самось свал а тердевти. Ломаненть, эрьва ломаненть эсензэ уцясказо. Ломатнень, ломатнень лангс а мезть ваномс. Цёранть, цёранть черензэ нурькинеть. Цёратнень, исяк цёратнень сайнизь тикшень ледеме. Валонть, валонть эзия ёвта, сёпия. Валтнэнь, покордамонь валтнэнь иля капша ёвтамс. Существительноесь генитивсэ. Определения. Эйкакшонть носкомазо сэтьмель. Объект. Пелян сеземс вень сэтьменть. Мезеньгак пелькс. Паксянть куншкасо касы килей. Предикатив. Ямось тонь, ловажатне кискатнень. Обстоятельства. Тетересь пель иень перть эйсэнь учось. Аккузатив. Атясь эзь вечке прянь шнамонть. Кемнилеце уроксонть тенень керявсь ютавтомс рузонь кельс менелесь ванькс валрисьменть. Менелесь ванькс валрисьмесь рузонь кельсэ небо чистое. Невтемга, течи менелесь ванькс, арась вейкеяк пель. А ней од кармавтома. Кода карми стакачи валось генитивсэ те валрисьмесэнть? Авась кеместэ кандсь стакачи пиштевксэнть. Вастомазонок!